Shraddhaban dayok dayikagon, bekkunore Abhaidana Forest Monastery-ttun umum hojpana aro moitri. Mui ecche video gan ekko pottei dedicate gorongotte ei video gan. Je pobor mane bujona ar meye doye mor proti jen inspiring ar hona dorkar age mui mone gorongor. Bekkune hobor pan kom besi mottun onek posaba porisoy agon. Dayok dayika, especially aro gabuccho posaba onek, onek adamottun, onek jagattun more hojpan, more gom pan, more seba goron. Ekdom gom pu. Ei moddheyo aro hoyekko posaba thande, jiguno story gun ekkore manyo idu hoi sunile gom oi, ei dhoronor mui mone gorong. Ecche video gan ole sibette dedicate gorongor ekko pu Arunachalottun. Ei posabu 2010 ba 11 somoyot more first time Nagaland-o sidu lak pede Dimapur jokke mui thedung. Seni otte otte sagori peye pobu, Delhi sidu sagori gore ejo so. Te gome guri hadon. Te mo loi etto connected oi jeyegoi, e jabot more lak peye dori etto sroddha gore, seba gore. Te sagori peye time to time more financial contribution-o dido. Mui jidu jidu elung, jokke Burma elunggoi, Burma jangotte se sokkeyo siyanni, ba Burma thagodeyo, jokkene bidejot teledo je manyor tenga poije lage bhante oleyo, siye do time to time tenga poije dan guri do. Ar idu eneyo jokke Mizoramot aro mui ecchonggoi 2020-t, se hoiteyo ar je aro idu eneyo je touch-ot thai ar tenga poije dan gore hiyongotte dhormotte. Aro sometimes emon dan gore ta mama dagi gome thebatte, suge thebatte, mongole thebatte ei dhoronor. Ta bap magun do seba goreyo gore te, gome guri age. Delhi sagori gorer, bap ma do adamot than. Ta sarayo aro ta bap ma seba gore gore sindi. Ta sarayo aro ta bap ma jahate suge sandiye than, gome gurinei nirogi guri than, ta bap ma dair well being otte, tara gomotte tenga poije dan guri dede. Gelle di din agedi jokke ami borsa bajot boji beroyei, sokkeyo siyanni, "O bhante, baba dai suge thebatte, baba dai mongole thebatte, baba dai nirogi gome guri ei songsarot baji paribatte, tarar punyotte, mongolotte, mui tara nange idukko tenga mui tore dan gorongor hiyongotte. Borsa bajot bojile jen osubide oi ba jen lage tattun jen icche oi, ei dhoronor guri bile ei tengaun bebohar guri, ei dhoronor guri tenga transfer guri de ba padei de ei dhoronor." Ei holi jugo dokke jagat onek somoy dega jaide hoto bap mai posaba tiyag sadhona guri garai palene paleyo, posaba palene paleyo onek somoy dega jaide. Sometimes bap ma posabai, bap mar gun, bap mar iyeni posabai puri pelandoi. Hintu sei jagat edokke holi dine dokke jagat aro emon ek babotte posabayo agon, jigune bap ma jittur saddo age seba goranar poreyo, aro bap ma suge thebatte, nirogi guri thebatte, gome guri thebatte, dhormo pale paribatte, ei tara jinghani suk santi obatte, ei dhoronor mongol kamona loi tara bap ma nange tenga poije hono ekkan dan guri don de. Senotte bappunge mui ecche story bo hona dorkar age. Ei pobo olode ekko Arunachalottun po Ongot nange. Jibe more 2010 ba 11 somoyot sombhoboto lak peyede sidu Nagalandot. Se hoite connected, mui hudu hudu hon hiyongot rolung, Burma sidu 6 bojor, 6.5 bojor rolunggoi, sidu seye do tenga poije, bala mondo, suge duge, ringi jana, ikko India dejjonge, eso song je gore. Senotte e pobo je etokkan maturity dega jai, ta bap ma dagir mongol kamonatte pratona guri de special dinot, ta tara nangeyo dan dokkine guri dede. Edokke posaba jara peyon, tara sotti sotti sei bap magun hamakkai bhaggoban obak. Ei dhoronor posaba jara jara pebak, ei dhoronor bujeye pu. Je pogune bap ma seba guri garai, bap ma seba sorsa goranar poreyo, aro bap ma iyohal porohal suk obatte, iyo jinganit gome guri lamba ayu gome dole thei paribette, sob somoi mongol kamona guri don, tara nangeyo dhormo punyo dan dokkine guri don. Ei dhoronor posaba hoito ei dhoronor holi jugot homoi dega jai. Hintu jara jara ei dhoronor bujo hije, ei dhoronor gom puo peyon, sotti tara ago jonomot dan gocchon obol, dhormo gocchon obol, ei dhoronor posaba pebatte. Senotte posaba guno sidiyo mor bekkuno idu jidukko posaba songsarot ei dhoronor manuj, dayok dayika, mone hole 50 bojor, 60 bojor, 80 bojor ok, sibeyo je hono ekko manjo puo do. Mui ok ba mo poredi ba 70 bojor, 80 bojocche ok, 90 bojor ok, te do honodin agajottun no poregi, 20 bojor ok, 20 bojor ok. Ei senotte posabagunor idu ekkan hojoli. Mata pito gun je ononto, mane bap mar gunor hono sej nei. Ei gunonire, ononto gunore bap mare gunor soron gurinei guri, bap mar seba guri, sor sorsa guri, onek punyo obo. Emon ekkan ham no gorana, je hamandoi bap mar mono duk obo, bap mai mun ijo guri thebak, bap mai mada longe thebak, ijjot bijjot jebo, enne ham no gorana gom posaba ole. Sei hamani gorana, je hamani loi bap ma proud feel goron, huji on, bap ma sugottei, santittei, spirituality, adhyatmik jibonot suk ar santittei. Sei hamani gorana, jeni loi bap ma nagojol, bugojol gurinei proud feel goron, o, sibe mo pobo si, sibe mo jibo si, ei dhoronor gurinei senne posaba ona. Bap mare sogo pani pele dena noi, bap mare duk lagana noi. Nijo hame hochaloi bap mare ijjot bijjot pele dena noi, tenga poije borbat lage dena noi, mono duk gorana noi. Ebar bade sigonottun dhuri amare palade palade bap mar sigini sul pagi jai oi, heye sam side oi jai oi, rokto mangso suge jai oi. Sei poredi 15, 20, 20 bojor, 25 bojor, 30 bojor onar porediyo jodi ama hamor darai, hojjar darai bap mar sogo pani pore gidi oi, bap ma bugut dibe dippi oi di oi, bap mai gome nijej loi no paron, gom somajor moddhe jodi mu ojol gurinei ekkan hoda hobar moto ekkan iye no thai di oi, bap mar mono duk sob somoi, mo pobo no buji sidi ei dhoronor thai di oi, sale ami hamakkai gom po ijebe honodin mu tulinei iye guri di no paribo. Senotte onek somoyot, obot somoyot do 10 bojor, 15 bojor, 20 bojor jibonan jaiyo jaiyo, sei ekka obosta agode se somoyot. 20 bojor par ona porediyo jodi amonor darai bap mar ijjot bijjot, nitto buk kada hatti, monor duk, sogo pani serang serang, nitto ekkan ei dhoronor ekkan jodi monot iye sang sang ginei guri ei dhoronor guri thode oi, sale gom posaba ijebe ami honodin nang di no paribo. Ar ei dhoronor bujo boyos onar poreyo je manuchchune bap mare hosto tosto dibe gom noi, pap oi. Bap mar ashirbad dorkar age songsarot suge santiye dibatte ole. Bap mare bej onek somoyot unnecessarily ei sei pulu pala ham gotte gotte bap mare bej mono duk dede, dede, dede pap oi jai oi posabar bej. Bej otirikto bap mare ei dhoronor iye golle, hosto dile, mentally pressure dile, ar physically pressure dile, hosto dile do, o, sigun moranar pore sigun hamakkai lamonye. Besirbak tarar iye olode gom hulot jome no paron, bap mare jigune ottachar guribe, physically gor, emotionally gor, mentally gor, gom noi. Senotte sei Ongot pobo, Ongot ta nangan Arunachalottun, je eto mane gome bhodro, bap matte sob somoi je mongol kamona guri de, mo sidu dan dokkine guri de, mo bareyo onyo jagat o guri de, te sombhoboto aro ei dhoronor. Sei pobore mui ecche bahabba dongor, ecche mui tare praise gorong, mui tare appreciate gorong. Bap mar proti ettoman ekkan sot bhabona. Mui mone gorong ei video gan onek bap mai sebak, je je bap mai degon teyo kamona guribo, "O, ei dhoronor posaba muiyo pedung," gurinei guri. Senotte Ongot, toreyo onek onek sadhubad, mor poranor murottun dhonyobad. Tui do mor ekko beiyo dokke, agattun dhurinei jokkettun lapkabi oye, tor hojpanagan, tor meye doye, tor gom behavior ani denei de mo monan eto goli jeyegoi. Mui tore beiyo dokke babong, senotte gome suge tej, santiye tej, to baba, to mama daire aro gome gurinei ringi sej. Tara suge santiye than, jedok bulon than gome seba sosrusa guri. Ikko jiyanye seba goror, aro ittun bej bobissote guri paroj para. Gome babe mai moge pui beye bune suge santiye thakko. Ei je mor proti tor ekkan je sroddha, sot bhabona, mui Indiat thang ba Burma thangoi, bidejot thang, sob somoi mor sugor dugor proti je tui hobor loj. Ikkunu Indiat eneyo mor proti emon ekkan ogath tor sroddha. Hoito physically in person ami gono gono lagot no pei pari. Hintu tobuyo tor connection gorana, more meye doye, suge duge hobor dorana, dan dokkine padana, iben doi mui to idu gecche gecche thankful. Mui mone gorong ei video gan to mama dagi, to baba dagi deleyo sangadik huji obak. Bekkun gome thakku, bekkun suge thakku. O prottek posabai bap mar ononto gun, ononto hojpana, sini hobor penei pei janinei jani, realize gurinei guri, bekkune ma bap seba gorodok, buro buri seba sroddha gorodok, bap mar hoda obaddo no gorodok, gom posaba odok songsarot. Mor posabagun jara jara mo contact-ot ejon, more sroddha goron. O bek posabagun, mui tomare siyeno sebatte sang. O buro burir proti, bap mar proti, borjonor proti humble, bodrota, nomrota, gom obedient, achar beboharkari puo. More truly jara jara sroddha goro, jara jara hojpo, mo contact-ot jidukku posaba ejon, ei dhoronor gom po ijebe mui tomare debatte sang. Iben mor poranottun hojoli toma sidu. Bek poran bola sugi odok. Pittimit bek manye bap mar ononto gunani buji parne pari. Bap mar proti ogath sroddha, ogath bhokti, ogath obedient onei oi iyohal porohal jingani suk ok, santi ok, gom ham guri jadokkoi. Bek poran bola sugi odok. Sadhu, sadhu, sadhu.